nuam cio hna maw? Lungmali Post thawngchimnak in nan kut kan in tlaih hna. 2023 Dipa nihnih zinglei thawngchimnak kan rak thawk lai. Tuzing kan chim dingmi tlangtar cheukhat hna cu Matupi peng ah kahdohnak a chuak i Tebawi sakhan panh in sac nih rallam an sial. Chin ralkap CNF, CNA le CDF Thantlang caah chawva an kawlnak kong USRC le GTRO nih cathanh an chuah. Mindat khuapi tualchungmi hna inn cheukhat cu sac ralhrang nih an khangh i minung pakhat an tlaih. Sac nih cunglei kahdohnak a tuahmi ruangah Rezua khuapi inn 60 leng a rawk. Chin ralkap hna nih sac chungtel 41 an tlaih hna. Thawe sac ralhrang Chegik mipi ralkap nih an kah. Ralhrang pahra an thi timi thawng le thawngpang dang hna an rak si lai. Matupi peng ah kahdohnak a chuak i Tebawi sakhan panh in sac nih rallam an sial. Chin ramkulh Matupi khuapi um cinthlaknak gate Lemyu lam ah kahdohnak a chuak i Matupi Palawa lampi Mengkuang hmun lei zong ah sac ralhrang nih rallam an sial tiah theih a si. Matupi peng Lailenpi sac sakhan le Rezua khuapi um sac sakhan hna cu Chin ralkap CNA le tualchung hriamtlai ṭangṭi phu hna nih an lak khawh hnu ah Matupi Palawa lam Mengkua aa hlatnak hmun zong November ni 30 ah Matupi hrambun sac nih rallam an sial. Cu pinah December nikhat zing suimilam 8 tluk ah Matupi khuapi um cinthlaknak gate zong ah kahdohnak fak ngai in a chuak tiah tualchung mi pakhat nih a chim. Zing suimilam 8 hrawng in hriamngan le meithal puahkeh thawng theih a si. Kannih zong leng ah kan chuak ngam lo i innchung ah kan i erh ko hna. Kahdohnak ah a thimi le hliamtuarmi kong ah thawngfiang kan thei kho rih lo tiah tualchung mi nu pakhat nih Zalen ah a chim. Matupi hrambun sac ralhrang pawl nih Tevawi sakhan lei ah tanglei in eidin an chan ti hna lo i cunglei in eidin an chanh cang hna tiah tualchung hriamtlai cheukhat sin in kan theih. Atu Matupi Palawa lam cungah rallam sialmi sac ralhrang pawl hi Tebawi sac sakhan ah thazaang chap an i timh caah a si lai tiah tualchung mi hna nih an zumhnak zong an chim chih. Ralkap CNF, CNA le CDF Thantlang caah chawva an kawlnak kong USRC le GTRO nih cathanh an chuah. US Regional Committee USRC cu Chin miphun le Chinland zalennak mahte khuakhan lairelnak hmuh khawhnak ding caah nunnak thap in rian a ṭuantu Chin National Front, Chin National Army, CNF, CNA caah chawva kawlpiaknak in dirkamhtu bu a si tiah USRC nih cathanh an chuah. Global Thantlang Relief Organization GTRO cu CDF Thantlang caah chawva kawlpiaknak in dirkamhtu bu a si. 2021 February nikhat ah sac ralhrang nih hriamnam hmang in nawlngeihnak a lak hnu ah Chin National Front, Chin National Army, CNF, CNA theihpinak in CDF Thantlang cu Khualhring, Vanzang, Zahnak, Bual, Vailam le Thantlang khua um hna fonh in dirhmi a si tiah GTRO nih cathanh an chuah. USRC le GTRO nih kum thum tluk chawva kawlnak le cawlcanghnak kan zoh ṭhan tikah thlen deuh a hau ko tiah kan ruah. Cucaah 2024 fundraising kong ah kaphnih in lungtlinhnak kan ngeih khawhmi hna cu a tanglei bantuk in a si. Dothlennak ah fundraising kong he pehtlai in a si khawh chung in i bawmhchanh ding. Thantlang le tlangtluan panga simi hna khua sin i chawva hal tikah hmunkhat ah halṭi ding. Khua sin in kan hmuhmi chawva cu USRC nih zatuak 70 tinco ding le GTRO nih zatuak 30 tinco ding. Rianṭuannak cu US in thawk hmasa hnu ah a herh ning in ramdang zong ah pehzulh ding tiah USRC le GTRO nih an langhter. Mindat khuapi tualchung mi hna inn cheukhat cu sac ralhrang nih an khangh i minung pakhat an tlaih. Chin ramkulh Mindat khuapi um U Wen Tu Mang pangpar dum tanglei hmun um tualchung mi hna inn pawl cu December nikhat chun suimilam 12 hrawng ah sac ralhrang chungtel pawl nih an khanghpiak hna i chun suimilam 2 tiang ah mei zong an that kho rih lo tiah theih a si. Mindat hrambun sac 274 battalion in ralhrang chungtel pawl cu mawṭaw khat in khuapi pawngkam le Lawakah zung Myo-U lamṭhen bank lei hna ah rallam an sial i chawdawr in inn lei ah a ṭinmi pa pakhat cu a ruang um loin an tlaih i penguk zung ah an kalpi tiah Mindat thawnglatu HKL nih a ṭial. Khuapi chungah pehtlai in hriamngan le hriamhme pawl zong an puak ngai. Cu hlan ah Mindat khuapi chung i kahdohnak a chuah lio ah sac ralhrang chungtel cheukhat nih hliam an tuar. Atu kahdohnak kongah a thimi le hliamtuarmi kong theihfian a si rih lo tiah a langhter chih. Sac nih cunglei kahdohnak a tuahmi ruangah Rezua khuapi inn 60 leng a rawk. Chin ralkap hna nih sac chungtel 41 an tlaih hna. Chin ramkulh Matupi peng Zotung hmunram Rezua khuapi lak kahdohnak ah sac ralhrang nih pehtlai in nihnih chung bomb a thlakmi ruangah biaknak lei in, sii-inn, sianginn le bank tal in tualchung mi hna inn 60 leng a rawk tiah Zotung Federal Council nih November ni 30 ah cathanh an chuah. Khuapi lak kahdohnak ah tualchung mi 2000 leng cu umnak hmun chuahtak in a himnak ah an zaam hna i a rannak in an kir ṭhan khawhnak ding ah tiin CDF Zotung nih hmunhma thenhlimnak kan tuah tiah Zotung Federal Council nih a langhter. Kahdohnak cu ZZLMS Operation tiin unau ṭangṭi phu hna simi CDF Zophei, CDF Lautu, CDF Mara, CDF Senthang le CNA, CDF Matupi Battalion tu hna nih November 29 zing ah kan lak khawh tiah an langhter chih. Cu kahdohnak ah sac ralhrang pali an thi i sac chungtel le an chungkhar hna minung 41 kan tlaih hna pinah hriamthil tampi zong kan lak chih khawh tiah Zotung Federal Council nih cathanh an chuahmi ah an langhter chih. Awe sac ralhrang Chegate mipi ralkap nih an kah. Ralhrang pahra an thi. Taningtari ramṭhen Thawei peng sac ralhrang Chegate cu mipi ralkap nih luhhnawh in an kah caah ralhrang pahra an thi tiah Thawei pengkomh Battalion 1 chungin ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. November 26 zing suimilam 5 le 15 tluk ah Thawei peng sac ralhrang Pauhtai Chegate cu mipi ralkap Thawei peng Battalion 1 chung ralbawi Captain Siwan hruainak in mipi ralkap phufonh dangdang ralkap thazaang 24 tluk nih luhhnawh in an kah tiah theih a si. Sac ralhrang Chegate ah ralkap thazaang 20 tluk umnak cu kannih thazaang 24 tluk nih luhhnawh in kan kah. Thawei khuapi he aa naih tuk caah ralhrang thazaang an chap i Chegate lak manh loin kan kir tiah Thawei pengkomh Battalion 1 chungin ṭuanvo ngeitu pakhat nih Yangon Khuatit Media ah a chim. Tipaw peng sac ralhrang palik sakhan laknak ah meithal zun riat, pistol pathum an lak pinah ralhrang palik pahnih an tlaih hna. Shan ramkulh chaklei Tipaw peng sac ralhrang palik sakhan cu TNLA nih luhhnawh in an kah i an lak. Ralhrang pahnih an tlaih chih hna tiah TNLA nih a langhter. December nikhat zing suimilam 6 le cheu tluk ah Tipaw peng sac ralhrang kuttang palik sakhan cu PSLF TNLA phufonh nih luhhnawh in an kah i an lak. Sakhan chungah ralhrang palik meithal zun riat, pistol pathum, meithal kuan tampi an lak pinah palik pahnih an tlaih chih hna tiah theih a si. Cu bantuk ṭhiam in Muse peng Nampo sac ralhrang sakhan zong November nikhat ah TNLA nih an lak. Ralhrang pahnih an tlaih hna pinah ralthuam tampi an lak chih tiah theih a si. Muse le Namphaka karlak sac ralhrang sakhan mipi ralkap phufonh nih an lak. December nikhat ah Shan ramkulh chaklei Muse peng le Kukhain peng Namphaka karlak ah umhmun khuarmi sac ralhrang sakhan cu TNLA, Kokang MNDAA le AA ralkap phufonh nih an kah i an lak tiah theih a si. Namphaka le Muse karlak i a ummi sac ralhrang sakhan cu a dihlak in kan lak. A chungah ummi ralthuam tampi zong kan lak chih tiah mipi ralkap chungin ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Ngawnge ah sac ralhrang sakhan pakhat KIA nih an lak. Kachin ramkulh Mungin peng ah a ummi sac ralhrang sakhan pakhat cu Kachin Independence Army KIA nih an kah i an lak tiah kan theih. December nikhat zing suimilam 6 tluk ah sac ralhrang Khalaya 10, Khalaya 77 phufonh hna umnak sakhan cu KIA Battalion 5 nih luhhnawh in suimilam 2 chung tluk an kah hnu ah an lak. Kahdohnak a dih hnu ah Myitkyina in sac ralhrang jet fighter pathum a ra i bomb a thlak tiah an chim. Kahdohnak hmun i a thimi konglam le ralthuam konglam hlathlai liopi a si tiah People Spring Media nih a langhter. Aizawl khuapi nu thonginn chungin thongtla pathum an zaam. November ni 30 zingka khan Mizoram Aizawl khuapi nu thonginn chungin thongtla nu pathum an zaam tiah theih a si. Thongtla a zaammi pathum hna cu Tuirial khuami Lalchanmawi, Thawngpui khuami Lalruatsangi le Churachandpur Manipur khuami Ni Iang Bawi hna hi an si. November ni 30 zing suimilam 1 le 2 karlak hrawngah thonginn vampang in an kai i an chuak tiah an langhter. Thonginn chungin a zaammi nu pathum hna hi rithaisii ruangah tlaihmi an si hna. Thonginn chungah hman dingmi puan an pekmi hna cu pehtonh in vampang ah an kai i an chuak tiah theih a si. Israel Hamas karlak ni sarih chung kahdohnak daihter a si hnuah thawk ṭhan a si cang lai. Israel le Hamas karlak kahdohnak thawk ṭhan a si cang lai caah fimcawnnak sianginn cheukhat phihkhar an si. Israel khuapi chaklei le thlanglei fimcawnnak sianginn hna cu rocket hmang in kah a si hlan i fimcawngmi hna humhimnak tuah khawh ding a si ahcun sianginn hi phihkhar loin on a si lai tiah Hope for Command nih a chim. Israel nih Gaza khuapi chung cu ralthuam ngan in a kah ṭhan cang caah Gaza hmunram fimcawnnak sianginn cu phihkhar dih a si tiah AFP thawngpang latu pakhat nih social media ah a chim. Israel le Hamas karlak ni sarih chung kahdohnak daihter in minung i thlennak ah Hamas nih zing suimilam 7 tiang in ralphaw a hmanmi hna milurelnak a peh khawh lo pinah Israel hi rocket hmang in a kah rih caah kahdohnak aa thawk ṭhannak hi a si tiah IDF nih an chim. Russia ralkap a sung an pek hlan lo cu daihnak le remnak kong kan ceihmai lai lo. Russia ralkap anmah hmunram i an kir hnu lawngah ramdaihnak le remnak kong ceihmainak kan tuah khawh lai tiah Ukraine President Zelensky nih a chim. Ram pumpi nih hruaitu le nawlngeitu hna nih Israel le Hamas karlak kahdohnak an buaipi ruangah Ukraine hmunram kahdohnak daihter duhnak langhter in Moscow le Kyiv kahdohnak zong daihter dingin nawlnak zong a tam chinchin cang. Hi kong he pehtlai in Ukraine President Zelensky nih Russia ralkap anmah hmunram an kir hlan lo cu remdaihnak kong ceihmainak kan tuah kho lo tiah a chim ve. Tuzing kan thawngchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Lungmali Post thazaang a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmali Post Facebook like, follow le YouTube channel ah subscribe rak kan tuahpiak cio ding in kan in sawm hna. Roling le.